Danki, señor Davila. Asina nos yega na final di e lista di orador. Mi ta proponé Komishon Sentral pa saka un relato preliminar di e preguntanan i pa esaki wòrdu mandá pa gobièrnu pa Señor Presidente. por eskrito. Komishon Sentral ta bai di akuerdo Señor Presidente, forza ahora. Señor Schotte. Sí, esei ta lokual sierto frakshonnan a vosiferá. No ta lokual ta un voorstel, dus mi ta kere ta bon bo present'el komo un voorstel òf presentá ku nos ta juist bai over na un verslag definitivo. Mi ta trese esaki komo voorstel den sala, mi trese tur dos, si mester mi trese tur dos i mi ta stel tur dos pa wòrdu votá riba dje. Juist, ami ke trese, frakshon di MFK ke trese su voorstel, mi tin mag? Sí, e voorstel ku nos tin ta pa nos bai juist over na un definitief verslag, anto den openbare vergadering, den debate pa nos por yega promé ku december, manera mi a tende lider di frakshon di PNP kaba di menshoná, e úniko manera pa nos por logra esei promé ku december ta definitief verslag, anto den e debate públiko permití Oostpunt i tambe e otro aktornan di e novela aki partisipá den e openbare vergadering. Ma tende bo voorstel, mi ta kaba ku esun preliminar ku mi a kuminsá kuné, despues mi ta bin ku esun voorlopig. Komishon Sentral bo bai di akuerdo ku e voorlopig verslag? Oké, mi ta mira ku Komishon Sentral a bai di akuerdo ku esun Komishon Sentral. Señor Presidente, tres frakshon a vota pro. Tin MFK, Kòrsou di Nos Tur, MP i frakshon independiente di señor Braam a vota no a vota, nos ta vota kontra, señor presidente. Kuater ta gana tres te ainda. Korekto. Mi tin dies hende ku a vota i nan mi ta mira ki nan tin kuater ku tres ta shete ku unu ta ocho. Señor Presidente, te kaminda mi sa den Central lo Comercio nos ta konta frakshonnan a base di e asientonan. Korekto. No pa persona, esei ta openbaar. Sí, nos ta konta En todo kaso buta mi buta mi proposishon na votashon anto nos ta weta kuantu frakshon ta vota pro. Mi ta buta e voorstel di pa nos bini ku un relato pa riba di e preguntanan aki, esaki wòrdu mandá pa gobièrnu, un relato. Esei ta but'e. Un relato definitivo, anto den openbare vergadering nos ta bai over na invitá e personanan. Definitivo, mi sa relato ta definitivo ta. Mi ta manda, mi ta Korekto, proponé definitivo. Komishon Sentral bai di akuerdo ku e relato definitivo aki. Un, dos, tres, sinku, kuantu ta? Diesun. Mi ta mira ku Parlamento a bai di akuerdo ku un relato definitivo i mi ta. Un vraagpunt, señor presidente. Kiko a pasa ori ku bo prome parti? Pasobra einan tambe bo a bisa ku bo a tende, bo a repará, bo a konstatá ku Parlamento bai di akuerdo. Ta ku e relato ku a manda esun definitivo tin mas tantu foto. Ta diesun, 11. Ok, danki. Mi ta schors e reunion pa sinku minüt.